lwelah mwet Babylon inge in tuhkuh kuhnausoloslac, oruh upac nuh selos. Oruh mwe rit se inge ahkkahlwemye lah pwacna selos, elos in kuh in onkihn kuhtuh on lalos ke elos muhta Zion, Jerusalem. Elos koflahna. Elos srihpasrak mwe sritacl nahtuhlos inge ke sahk ma oan siskelos inge, oacna ke ahkkahlwemye ke mwe rit uh, mweyen elos fahk muh kuht ac on fuhkah ke elos muhta in sruoh, elos in kuh nuhnkuh in sacohk se selos ingacn ma muhsahllah inge. Pwacr fuhkah se lalos elos in kuh in on. Oruh ke fwackna selos inge, elos esamwack acn na kahto se selos. Pa mwe lutlut se ma mihsenge. Na mwet Lelu an kowos etuh pac, luhlahlfongi muh oruh kwewa oasr ke in sritacl ahkpwacrye lwen uh, kowos sulaclah lwen se inge kowos in kuh in yohk srah oacna ke ma sruhmuhn. Pwacr fuhkah se kowos luhngse ahkpwacrye ma orek uh ke pa ingacn ma sikyak nuh sin mwet lowos pacl se. Pa ingacn kalmac sesr ke kuht fin nuhnkuh. Oacpacna ke nuhtin God inge, elos sifacna kihsen siyuck, pwacr fuhkah se lasr kuht in kuh in sritaclkihn mwe on nahtuhsr. Oruh elos srihpasrak in sritaclkihn. Mweyen ke fwackna selos inge, elos esam wolacna yen acn inge, kahtoiyac, oruh elos on ke kain in on lalos in kuh in kaksakihn God, sritaclkihn mwe sritacl nahtuhlos. Ac pacl se elos muhta in sruoh inge, ac fuhkah tuh elos in kuh in oruh ma ingacn, elos muhta in sruoh. Nga muh pa ingacn mwe lutlut fototo lasr, srihpac luhn God uh sikyak ke srihpac lal, ma nuh kwewa tuhkuh ke srihpac ma el akiyac ma kuht tiac kahlwem kac in moul lasr, in kahlwem lasr. In kahlwem lasr uh oasr na eten, kahlwem luhn God uh arulacna fuhlwact, kuht tiac kuh in srihke in kuh in nuhnkuh lah efuh kuh ange. Lwelah in ohinge nuh sesr kuht in kuh in wi pac nuhnkuh lah tiac kowos muhkwena mwet Lelu an, ma pac ingacn ma sikyak ke nuhtin God ke kahs ma tuhkuh nuh sesr ke puk nahtuhl. Ac kuloh ma luhlahp ke pacl lasr, kuloh nuh sin mwet Lelu an ke lwelah nuh sesr kuht in kuh in oraclah alu fototo in sang ikacslah kuh, kowos fah, kuht sang ma nuh kwewa nuh sin God, kowos fah fuhlwactye kowos ke ohiyac lowos. Ac ma pa ingacn kahs fototo, met liki kuht kaliyac tuhkweni lasr uh, nga siyuck kuht in kuh in on ke on 257, fuhs 1. 257, fuhs 1. 257. 257. Pruhe luhn Leum. Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, elos al pwacye, tohkohsrahi lalos tuhkuh, orekma nuh facluh, ohiyac suc inkuhsrao, kuht mihsenge ma kuht mihsenge, ac nuhnak muhnahs nuh sesr ke ma koluk lasr, oacna kuht nuhnak muhnahs nuh sin suc orekma nuh sesr, ac tiac kol kuht in mwet, eis kuht liki ma koluk, tohkohsrahi lalos, ac kuh, ac wolacna ma pahtpaht. Amen. Kuloh ma luhlahp, Pastor. Ahkmuhnahs sifilpac wi kuht ke kihtin pacl. Kihtin program srihsrihk se kuht ahko. Oacna facsin lasr uh mwet Lelu, siyuck kuht nuh kwewa in tuyak, ac kuht ac fah ikacslah ke anthem soko luhn mwet Lelu. Tuyak, na muhnahs. Na kowos suc srackna oasr ingacn, na muhnahs kuht ac kuh nuh met uh. Tuyak. Tuyak na palak po. Great news, GovGuam employees. The FHP Health Center is now FHP.